Kamutak tindeng na ket kananen sumakayot kano ah. Awan. Ah, aw, mayat kasi nayagaw takod namin. Ket nay kanan na kagawad Philip ay nakayumot lang sina. En maudi kano tan wadi iparit pa nila. I din nga kay iparparit na nga maket iparit na di mangiit ko kanos puyong iso nga maudi. Edwani nayaya di pamuspusan di gobyerno sin sakit adi kodo vaccination. Ket ay pagtakwa din na baksinan. Yo Jesus, awan na. Di pamuspusan di gobyerno sinay makuan sakit adi kodo kanan sa takon mabaksinan tan sa imang sanggasin sakit ay COVID. Ket di kananda bakan abon wat ipugaw di mabaksinan uray baw animal gapo karkaro sin maatap ay carrier di rabies. Di amot ako si di rabies na ket aso. Ket dinay ordinance ay nay ama minay wada di tartarakena numang puspuse si animal ay maatap ay wada di vaccine ay di rabies na ket masapol ay mansubmit da pabaksin da din animal ay doy. Bakan na inkalintagan di sa ipugaw no entity, organization or corporation ay man tartarakan si di no adi na vaksina adi dan pabaksin din tarakan da ay doy. Ket di mga amag si di bakan basta-basta adi ko no isin midwife tan bakan man vaccine dis aso. Masapol ay din lisensyado ay veterinarian di gobyerno o no uray private no man pa-practice sin kamandidi ay profession ket mabalina man vaccine das aso. Et waday kasukat ni di, waday bayad din serbisyo. Din nay ay usay aso no yung kayo ipabaksin sin opisinan di veterinarian di gobyerno adi kon man bayad kayo si 50 ay pesos. Ngamno ayagan yo bubuyo mataptapyan mandubli din duy ay 50 o singgasot dibayad di sa aso. Ngamno kaman na dakayos na ay way na asos lilima mo din sumaruno ay aso adi ko do nabababa di bayad na. 50% din bayad din sumarsaruno ay aso ay pabaksin nyo no mako din adu aso na. Ket no di udumay pabaksin nyo ket oken ay man edad si tulo ay buwan dadoy din sabay na bababa 50 abo di bayad ni di. Ket di usaya ipugaw ono kami din na ibagad kauyan ay corporation kamuan i-transport das aso nga adi nabakunaan bawal di. Numan i-transport kayo sa aso sinday pito ay barangay di Bakon mabalin ay pabaksin nyo udmani after 1 month asikon de sinakbat ono poblasyon ngamno yod alilam magama bay adi pa maibilang di. Sidoy di lalaunan din ay ordinance ay nay nga masapol ay din aso tako ket pabakunat ako tano ado ni kinkinat di aso ay wada tupay dinatay iso nga din way rabis na iso nga sidoy di kapuna ay kanan di gobyerno matlaeng en masapol ay din aso tako ket sigurado ay bakan kuman na nararabis tano kumatot sa ipong semut laeng. At sinay din adi mamatpati abos na ay panlintegan wada abo din multana. It uray ket ipagtaymi din manakayo sin ordinance anay karkarosin barangay officials siguro asi kayunduan na kumkumpletuon ay mga amusin na lalaunan di ordinance ay nay. Basta in bagami ay nay di ordinance ay mangiparparit si aso numantarakan si aso ay werabis na. Ket sidoy di vaccination panggap sin aso latgan pa din iyat yo man pabaksin kayo no adi kan pabaksin sin panggap si COVID ket ay wada di salud subsidi. Tama si Madam Aileen. Sir, what Day kinuyog iman sanggunian nga ay nan vaccine the other last year something. Ket din binaksinan na ay aso miyan natay. At inuga-ugaan din anak ko yan. Sa anong yan di? Ay, so. Maga din baken covered sa sin ordinance ay nay. Ngamen iso nga mo din sanay nan bakunas aso ket natay ay ket siguro wada investigation ni dia basit. No apay nga endat ininjeksyonan ket natay nga agpayso. Ngem baken kupkupuran din nay ordinance pwede. Ay sino ba? Eh, si Manong Adoy. Andi, nakanak na. May sinudi. Ano din bagam ay din masapul ay sa min man pa injeksyon. Kat adiyak mo't nan pa injeksyon ay mumulta kayo de. Aw adi kuma mamulta ka kuma mo adi kan nan pa vaksin ngam aga. Adi daken multaan ngam si adi di. Tansin vaksin pa adi sin vaksin di pugosa. Aw aw. Ito si din dan nurse kuma ay di bangsong bat isang ngam aga. Vaksin di aso na, vaksin di aso pa ida. Na, tikaw. Na, tikaw kayo sin. Wala. May, aga, kasi tayo man pinuot. Awan, na, tikaw takot sin vaksin di aso. Aw, ito, muada di udom si Salodsod, no, numaga, na di usay ordinance kasi na ibaga. Aw, adi tao itapin vaksin di aso sin vaksin di pugaw. Ay, numaga di Salodsod si di, ta umuyak sin usay na ay ordinance. Ket di usay ordinance abo, ay laydo na ay isigurado ay amin ay ipugaw sinan bako na man ublasin na gobyerno patsin barangay masapulo ay free da kuma bakan da kuma na adik dilay din na isigurado nan ordinance ay nay tano din na kasbarigan ed munisipyo din na man ublad munisipyo unusin barangay kat layden din ay ordinance ay sigurado ay free da si drugs tano may dawat da di umno mayat ay serbisyo dadoy di purpose din ay ordinance kat di coverage nina pati din barangay kanak nga amin din ay elective uno appointive ay manuboblasin barangay masapol ay libre da uno bakanda na naa-addict si drugs. Tandi kananas na this ordinance covers all elective and appointed public officers and personnel of the municipality in the 7 barangays of Bakon. Anana, isong ba itapi din barangay sina. Maipanggap na sin manubobla ay sin munisipyo tako sin barangay tako. Kata din ay ordinance ay nay wada di makreate sina ay committee na abo ay mangilila no dinay ordinance ket ma-implement sa usto. Kadi mangkumkompose sina committee ay nay ay ma-create adi ko da si mayor din local chief executive or representative. May ikadwa din human resource management officer. Ano ada representative na ba? Din doktor tako municipal health officer. Ono ada representative na. Yan din presidente di Bakon Employees Association. Dadoy di sa ay mangkumkompose sinay ay committee di drug free workplace ay nay. Yan din usa ay Municipal Anti-Drug Abuse Council. Yan din CEBC. Tanda din EBC di usa ay composition din ay committee ay nay nga mangilila no kas ano dinay implementation di ordinance ay nay. Ket siguro di kanan yo sana boy wat din opisyal ya din empleyado kan kanan yo siguro ngem man ibaga aksi saya aspiton nina dinay ay ordinance ay nay tan di sa ay importante ay daluno kaka importante yan itaptapin ng amin ay amin ay man apply the munisipyo unusin barangay ket maikandak di drug test da ket no din anan akta ko ay nan eskwelaan tako ay doy kanandad kaawyan ket adi takon nabantayan nga sisiya ket man usar si drugs ket un man apply ket matakwatan ay man usar si drugs sa gapuna si adi at ka-employan sin gobyerno. Iso nga si Doy di usa ay kaitaptapian tako amin ta bantayan takon ubing adi dit abon man pada si drugs. Tan doy adi sinay na palpalabas inila tako di ad-ado ay naapektaran si drugs. Siguro oray sinan kan anyo ket way mailayo din na kanandaan na drug surrenderist ako. Amin sinan na munisipyo di Bakun ket wada barangay di Bakun ket naiwadas da di ay pag dan pinadas ay ng drugs ket madidi si maitultuloy. Iso nga si adidi no din anan akta ko ket na eskulaan tako layden tako nga rod ay ma-employ da si gobyerno. Ket no din ay ordinance ket ma-implement na masapol ay isigurado tako ay din anan akta ko ket iusto da uno adidet man tamtamtaman panggup din drugs ay nay mailisi da kuma ta wayat do uday ma-employ the munisipyo uno sinan barangay no makagraduate da. Sido lang di kaman importante ay part din ay ordinance ay nay. Ay waday damag sidi. Numaga ay ket salamat ah. Salamat.